Lonto yakuphela kuthe volunteer emva koko xa seqashwe ngasabiso. Ephalaza imbilini yakhe oneminyaka engamashumi-35 uPhelisa Ceba. Iminyaka esibhozo engaphangeli kodwa ufunde wayityekeza ngeBTech kwizifundo zokuphatha kwimisebenzi yoluntu. Usapho lwakhe lunabantu abali-11 lutsala nzima. Uphila ngokuxova udaka khona ukuze abeke isonka etafileni. Buhlungu kakhulu sisi. Kubuhlungu ndithi ngoba akho umuntu uphangelayo. Sizolinda le mali yegrant. Ndisendingumntu olala ngeepilisi xa ufuna ndilalele ebusuku ngoba andikwazi nokudlala. Ngoba ndiyacinga uba inoba into nezawuzisikhuphe apha. Ingakumbi xa ulocal government naye efika esithembisa bese yabaleka kubuhlungu kakhulu. Ogqirha bohlolo lwengqondo bathi uxinzelelo lwasengqondweni lumandla kwabo banemfundo enomsila bangaphangeliyo. Sinokusasa kakhulu sine-frustration. Siyaba frustrated, develop low self-esteem, develop many disorders. Kuzovela nezo soba kubenzima nokulala kubenzima nokuthini. IsiXhosa sithi umzingisa kanashwa usindezama kanatyala ingathi ayavuleka masango kusapho lakwaCeba. Ukhona umntana ekufuneka simthathile abe yi-change agent in the family. Simfake kwenye iprogram yethu ye-expanded public work program. Ezambangela ke ngokwazi ukunceda ifamily in a sustainable manner. But we are also going then sizawuthetha nalo ne-Department of Human Settlement njengabantu esisebenza nabo uphucula ubomi babantu. Thule Joka kwiindaba ze-SABC ndiseBrooksneck emaXesibeni eMpuma Koloni.